sab teb chaws Nplog na, nej yuav tsum kawm peb cov Hmoob Mes Kas no na. Rheev npua mas dai, txhob muab coj phua no, txiav no txiav no mas coj mus hlais. Nej tsum muab tus npua dai zoo zoo li no, nej mam hlais, hlais cov nqaij zoo zoo phais plab tawm, ces no nej mam luas, nej mam hlais cov nqaij no tawm thiaj li zoo noj na. Ho nej ua mas, peb pom nej ua mas nej muab ua neeg dhau noj tsis qab, ua li peb ua no huv huv, plaub tsis lo av tsis lo li na. Hais rau nej cov kwv tij tim ko, nej tsum xyaum peb cov Hmoob Mes Kas no na. Yuav tsum cab mus rau qhov kws muaj dlej tuab yam nkaus no hab. Cab mus rau qhov muaj dej no thiab nej tsum cab kom mus txog dej mas nej thiaj ua tau tus npua huv huv thiab qab na. Dleb npaum li cas, dleb npaum li cas los yuav tau cab mus kom txug dlej lawm puas yog? Es yog tsis muaj dlej ne yuav ua cas no? Tsis muaj dej ces yuav tsum dai ua hnab looj hnab looj tes tib si rau kom txhob pub lo av lo plaub rau noj thiaj qab thiaj tsis muaj mob na. Hais no rau nej cov Hmoob, peb cov kwv tij tim ko, nej tsum xyaum li peb cov Hmoob Mes Kas lawm. Es yog has tas tsis muaj dlej ces leej twg tua ces leej twg aub kom txug dlej lawm puas yog? Yog, muab thaj ntawd mas nej tsum hlais zoo zoo li no lawm.